Samuel nihna bung 3. David tapate. Saul inkuante leh David inkuante sawtpi a kidou ua, David in hatlam a manoh a, Saul inkuante'n hatlouhlam a manoh uhi. David in Hebron ah a tapate a nei a, a ta masapen Amnon, Jezreel mi Ahinoam laka ahi. A zom Kileab, Karmel mi Nabal zi Abigail laka ahi. A thumna Absalom, Geshur kumpipa Talmai tanu Maakah tapa ahi. A lina Adonijah, Haggith tapa ahi a, a ngana Sephatiah, Abital tapa, a gukna Ithream, David zi Eglah laka ahi. Huai teng David tapate Hebron a piangte ahi uh. David lam a Abner a hong pang. Huan hichi ahong hi a, Saul inkuante leh David inkuante a kidou sung un Saul inkuante adingin Abner a kihatsak semsem hi. Saul in a mei a nei a, a min Rizpah ahi. Amah Aiah tanu ahi. Isboset in Abner kiangah, "Bangziakin ka pa mei kithuahpih na hia?" a chi hi. Isboset tunga thugenin Abner a hehsak mahmah hi. "Judate ui lutang leltak ka hi ahia? Tuni tanin na pa Saul inkuante leh a unaute leh a lawmte tungah zahngaihna ka hihlang a, David khut ah ka hon pe kei hi. Hinapi a nang hiai numei tungah khial a na hon ngoh mawk. Pathianin Abner a loh lohin loh henla, huai sanga se zaw in leng, David kiangah Toupa a kichiam bangin, huchibang ngei a tungah ka hih kei leh, Saul inkuante laka pan a gam laksak ding. Saul leh, sorry, Israel leh Judate tunga Dan apan a Beersheba tan a David laltutphah tun ding ding." Huchiin aman Abner a lau mahmah ziakin, dawn himhim leng a dawng thei kei hi. Abner in amah sikin David kiangah mi a sawl a, "Hiai gam kua a ahia? Ka kiangah thu khung in. Huchiin ngaiin, Israel mi tengteng na lamah a pang ding," a chiin a va gensak hi. Aman, "Hi hen, na kiangah thu ka khung ding, himahleh ka tungah thil khat ka hon phut hi. Huai tuh hiai ahi, hong mu dinga na hong pai chiangin Saul tanu Mikal na hon pi phot kei leh ka mel na mu thei kei ding," a chi hi. David in Saul tapa Isboset kiangah, "Philistia mite zekvun 100 a ka leisa ka zi Mikal hon pia in," chi dingin mi a sawl hi. Isboset in mi a sawl a, a pasal Lais tapa Paltiel mahmah apan a pi ta hi. A pasal in kap kawmin Bahurim tan a nung a zui zel hi. Abner in a kiangah, "Pai in, kik nawn in," a chi hi. Huchiin a kik nawn ta hi. Abner in Israel upate a houpih a, "Tuma siah David na kumpipa ding un na zong uh. Tuin na kumpipa un bawl un. Toupan David tungtang thu ah, ka sikha David khut ah in ka mi Israelte Philistia mite khut apan leh a melma teng khut apan ka hun khe ding, ana chi hi," a chi hi. Abner in Benjamin mite bil a zakin a gen hi. Israel mite leh Benjamin inkuan tengtengin hoih a sak bangbang un Hebron ah David bil ah a zak dia gen dingin Abner a hoh hi. Abner in mite a 20 Hebron ah David kiangah a pai uhi. David in Abner leh a kianga mi 20te adingin ankuang a lui hi. Abner in David kiangah, "Ka thou dinga na kianga thu a khun theihna ding un leh na deih thusam bangtaka vai na hawm theihna dingin Israel mi tengteng ka toupa kiangah kaikhawm dingin ka kuan ding," a chi hi. David in Abner a sawlkhia a, lungmuang takin a kuan ta hi. Abner thahin a om. Ngaiin, David mite leh Joab galdou zou a hong tung ua, gallak tampi a hon pua ua. Himahleh Abner bel Hebron a David kiangah a na om nawn kei hi. A na pai kiksak khinta a, amah leng lungmuang takin a na pai ta hi. Joab leh a kianga mite tengteng a hong tun un, Ner tapa Abner kumpipa kiangah a hoh hi. Aman a na paisak nawn khin a, lungmuang tak in a pai nawn ta, chi in Joab a hilh uhi. A kumpipa kiangah Joab a hoh a, Na thilhih bangchidan ahia oi? Ngai in, Abner na kiangah a hong a, bangziaka paimangsak a, a paimang vengveng mawk? Ner tapa Abner na thei a, nang hon khem dinga pawt lam leh lut lam leh na thilhih peuhmah theih tum a hong pai ahi, a chi hi. David in a kianga Joab a hong pawt khiakin Abner delh dingin mi a sawl hi. Sirah a tui leh apan a va pi kik uh. Himahleh David in a thei kei hi. Hebron a Abner a hong tun in Joab in sim houpih dingin kulh kongpi ah a pi tuam hi. A unaupa Asahel sisan pawt thukna dingin a na guh ngana nuai takah a dawt a, huchiin a si ta hi. A nungin David in a zakin, Ner tapa Abner sisan thu ah keimah leh ka gam Toupa mitmuhin tangtawnin ka siang uh. Joab lutung ah kia hen, a pa inkote tengteng tungah toh, Joab inkote lakah meima sia vei hiam, phak natna nei hiam, chiangkhun ngai a pai hiam, namsau a si hiam, kial thuak hiam, kitat lak louin hong om hen, a chi hi. Huchiin a unaupa uh Asahel Gibeon a kidouna a a thah ziakin Joab leh a unau Abisai in Abner a that uhi. Abner vuiin a om. David in Joab leh a kianga mi om tengteng kiangah, Na puante uh bot kek unla, sai puan silh unla, Abner sunin a ma ah pai un, a chi hi. David in leng a siluang a zui hi. Hebron ah Abner a vui ua, han ah a kap a, mi tengteng leng a kap uhi. Kumpipan Abner kiangah, Abner, mihai siin a si dia hia? Na khut hen ahi kei a, na khete leng sikkol buhsak ahi sam kei. Migiloute ma a mi a puk bang a na puk mai zen, a chi hi. Mi tengteng in a kah nawn uhi. Huchiin sun ahih laiin mi tengteng David an nesak dingin a hong pai uh. Himahleh David in, Nitum ma a an nek hiam, thil dang hiam leng ka nek leh Pathian in a loh loh hon loh hen, huai sang a se zaw in leng, chiin a kichiam hi. Mi tengteng in huai a theih un a kipak mahmah uh. Kumpipa thilhih peuhmah in mite a kipaksak hi. Mi tengteng leh Israel mi tengteng in huai niin Ner tapa Abner thah ahih kumpipa thu ahi kei chih a thei uhi. Kumpipan mite kiangah, Tuniin Israel milian, mi thupitak a si chih theilou na hi uh maw? Kumpipa dia thaunilh himahleng tuniin ka hat kei hi. Hiai Zeruia tapate kei adingin a thuak hak lua hi. Toupan thil hoihlou hih mi a gitlouh dungzui zelin thuk hen, a chi hi.